Wena po, actually last year, a few months ago last year, nag-message ak iti SM kasi nabasa dito'y trash to cash program iti SM. Ti sabali nga SM nga lugar ako. So, last week nag-message da kanyak nga i-implementar da dito'y trash to cash program da nga sa dinno digiti recyclables ket mabalin nga no maited kada kwa da magatangin da kumbaga. May kan iti kwarta DJ ag-recycle na pa ako. So naisuggest naibagada pa po nga mabalin maitap iti barbarangays which napintas la unay since it would be income generating, additional income generation iti barbarangay since adamit MRF tayo nga makungkana which is the materials recovery facility. Apo no sa dinno kakuyog na jay digiti recyclables kasla iti bote, yero, etc. Ako. So, lang nga mapenpen digiti kasi nga klase iti basura na diket di agbalin nga additional nga kita iti barangay. So, kas committee chairman iti environment in nagresolution tayo iti palang suporta iti 13th sangguniang palangsod iti programa da. Po, so kas lang iti mapasamak di SM iti makin programa yam adda hauler da nga sarili ta ako adda kini sarita da nga sa bali nga mga ako kadagitoy ang recyclables apahan nga kas na kun ni Apo Bisay han nga isuda iti hauler na diket handa isuda iti mga ako no diket di adda private or third party na kinasarita ko. Actually, napagsasaritaan nila tabat na bagamit kanya tatay ni Apo ABC, Honorable RB Ablan nga nakasarita kano iti SM, digiti junk shops Apo. Ken kasarita tayo met iti SM nga isigurado damet Apo nga han nga mapukawan nga marigatan met dagiti small time or local junk shops tayo Apo. No diket di panunot da kuma iti tie up tapno mas matulungan da pay dagitoy junk shops tayo iti lawat.